Maiyafuaye hoódde bóle baáre zaibolla baáre neela no foribó re. Kiyá? Flat barir maidde rumor bútore, bútottun dá bútore bútore gusolhána asé, lepthin asé, uáre neela no foribó, kinere bútore. Musolmanor jamaat ól, maiyafuaye hoódde bóle, "Ó Yusuf, neela foitto no. Tottún baáre za foille yó za gora fore eçe bútore gorí faribi, neela foitto no." En zettót maidde hoilum, Yusuf bóle hoódde, "Thík asé, tóile en hoiyóre." Bútor mikká zettót maidde gólilo, onorar mosjidor bútor mikká zen doroza asé, endilla bútor mikká gólilo de re bái. Golonor baade bóle hotát gorí demakor maidde Allah aní dilo de arekkán buddí bóle bái. Etolla Allah pak Porwardegar alome hétab gorí yóre hoódde boni Adamore, iman ainné de ítarare, tuáñra Allare dhoro, zeéngorí dhora fore éngorí dhoro. Allahu Akbar. Ei hísabe Allare zeéngorí dhora fore éngorí dhorar bóli hoité ze honó ham Allah dekér, ze honó hotá Allah dekér. En mone gorí faijjó de óile oboicco tuáñr bútore ki aiccé? Allar dhor aiccé. Añí onorare uggwá mesal dile buzí faribá. Allah formar, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله." Allah formadde, "Ó iman ainné de manúic ókkol, tuáñra Allare dhorai dhoraiyóre solo, حق تقاته, zeéngorí dhora fore éngorí dhorai dhoraiyóre soliba." Musolmanor jamaat ól, Allar dhor nizor bútore aiccé de óile honó ham tuñí belainna gorí no faribá, honó ham belainna goríbar kómota tuáñttún no táibo. Musolmanor jamaat ól, honó uggwá manúic Allare dhoraiyé de óile honó hotá, honó ham endilla belainna goríbar moto mouka no fai. Añdáror maidde óile yó de Allar dhor táke, endilla foóror maidde óile yó Allar dhor táke. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzí faribá. Ek fir sáhebor hañsé bóle duwá manúic bóle bait óite giyé bóle bái. Hoçé giyé de? Fir sáb, fir sáb buzó to. Keéngoríle Allar dhor aiyé de yián soóya. Mane Allar dhor tákile honó ham, honó hotá tuñí Allar hókum nobir torikar baire gorí no faribá. Ek fir sáhebor hañsé bóle duwá manúic bait óibolla bóli giyé. Ére bútottún dui ek bosór baade musolmanor jamaat ól, fir sáhebe bóle uggwá onor manúicore baiat gorónor baade manúic ibare bóle onor dui ek bosóror baade hélafot di féler. Duizonottún ekzonoré ki di féler de? Hélafot di féler. Mani tuñí fir sáb ói giyó goi kamel, en hoitó saár deri. Ze cómot maidde ekzonoré hélafot di féler, bái, fir sáb banai di féler. E cómot maidde arekzone hoódde bóle, íte loi to añí loi ek cáte eki dinot eki gondhar maidde borti óilam, bait óilam. Ítare kiyólla aziya fir sáb bóli hoiyóre kénza di félor, añáre kiyólla aijó foijjonto dhiklar no dór, añáre kiyólla hélafot no dór. En hoiyóre bóle ditiya zon zibá asé báiye hoziya bazar. Manúic hozon? Duizon. Gom gorí buzíyon. Duizonor bútottún ekzonoré fir sábe hoódde, tuñí fir sáb ói giyó goi, zai faribá. Arekzone hoódde, añáre kiyólla fir sáb bóli hoiyóre dhiklar no dila, añí kiyólla zai no farir, en zettót maidde hoilé. Fir sáhebe hoódde bóle, toré kiyólla no didde yián tuñí zano, añáttun zetukkúnot maidde dibar mouka óibo, zetunot dibar dorhar asé, tunot diyum de na. Tui kiyólla bola zuri ke onor hélafot loito sóor, juab di faribi né hoó sai. Allar dhor saiyó, Allar dhor táile keén keén de soón. Musolmanor jamaat ól, íte bóle no mane bóle bái. Íte hoódde, ó fir sáheb, dile duní zonoré diya foribó, ar noóile duní zonoré no diya foribó. En hoiyé de tukkúnot maidde fir sáhebe hoódde bóle, thík asé, tuáñra duní zonoré añí hélafot diyum né no diyum, yián forottún fáisala gorá zaibó. Ei hísabe tuáñra duní zonoré ekkán añí forikká goríyum, emtehán goríyum. Allar dhor táile soóiya hondilla. Fir sábe ela emtahán gorér. Musolmanor jamaat ól, fir sáhebe bóle duní zonore dhakiyóre hoódde, duní zonor átor maze bóle uggúa uggúa hóitor dilo, ar ekkán ekkán suri dile bóle, tuáñra duní zonore ekkán ekkán suri dilam, uggúa uggúa hóitor dilam, tuáñra duní zone iín loiyóre honókiya no deké fán goríyore ar gualot zaiyóre zoñrai loi aiyó goi. Zar zar hóitor tete ki ano? Zoñrai ano. Ekkán ekkán suri, uggúa uggúa ki? Hóitor basa. Allar dhor saiyó. Musolmanor jamaat ól, Allare dhoradde óile añdáror maze honókiya zena gorí faribó né? Accá, hon. Hét mazir muúntun honókiya zena goríbolla toiyar óibo né? Mato na. Hét mazir muúntun honókiya zena goríbo né? No mato ba? No goríbo. Kiyá hét mazire ki gorédde? Dhoradde ho. Hét mazire ki gorédde? Dhoradde. Hét mazi, hét mazi bad do. Tuáñr muúntun honókiya zena goríbo né? Kiyá no gorér? Tuáñre dhoradde. Tuñí uggúa sádharon manúic. Tuáñre dhoradde. Musolmanor jamaat ól, hét mazire dhoraiyóre zodi zena no gorédde óile, sádharon uggúa pablikore zodi dhoraiyóre zena no gorédde óile, onor Allare zodi dekér fán fán gorí manúic soledde óile, zena gorédde añdáror maze Allah kuduroti bábe dekér né náki no dekér hon sai? Mato na? Allah dekédde yián zodi biccác tákedde óile zena kibábe gorér hon sai? Añí hotá buzái fari né, hoi no fari? Musolmanor jamaat ól, sádharon uggúa maincór muúntun zodi zena no gorédde óile, ebbe onorar gán bad dilam, uggúa gura fuar muúntun de honókiya zena goríbo né bái? Kiyá? Ene suzuk faile mottor gura fua ibá hoibo de, itaró ite loiyóre, itaró ibá loiyóre zena goijjé de añí dekkí. Hoibo né náki no hoibo? E gura fua ibár dhore, gura fua ibár muúntun zena no goró bái. Allah zodi tuáñre dekédde yiánor biccác tákedde óile, añdáror maze tuñí zena goródde, e cómor maze kibábe zena goríla? Etolla hoito saidde, honókiyattún zodi Allar dhor tákedde óile, Allah pak Porwardegar Alomore zodi dekér fán fán gorí manúic soledde óile, honódin añdárot óile ók, fóorot óile ók, naformani gorí no fari. Allah dekér né náki no dekér? No mato ba? Añdáror maze dekónor pawar har átot asé bái? No mato ba? Añdáror maze dekónor pawar har átot asé? Allar átot asé. قادرِ قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بی پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Musolmanor jamaat ól, ki buzáito sailam? Allah fottek zagar maze dekónor kómota raké. Ei hísabe tóile añdáror maze zena gorédde ibáttun Allah dekédde yiánor biccác asé né hon sai? Mato na. Ikká só, biccác asé né? Añdárot zena gorédde ibáye gura fuaye dekédde yián óiye dóile zena goríbo né? No goríbo. Tóile añdáror maze Allah dekédde yián ítarattú biccác tákedde óile zena gorí faribó? No faribó. Musolmanor jamaat ól, fir sábor hañsé hozon bái de giyé hoilam? Dui zon. Dui zon zettót maze zaibolla, khelafot loibolla bóliyóre sar. Allahu Akbar, ettókkon maze bóli fir sáhebe hoódde, ekzonore uggúa uggúa hóitor dilam, ekkán ekkán suri dilam. Tuáñra dui zonore hókum gorá giyé, honó mikká zaiyóre honókiya no deké fán goríyore, zar zar hóitor guatte te zaiyóre zoñrai loi aiyó goi, yián emtehán gorílam. Emtehán yián. Musolmanor jamaat ól, zibáre fir sáb banaiyóre durai di felaito sailó, íbayó bóle murar uzu giyé goi, zibáre fir sáb banai dito no sar, íbayó murar uzu giyé goi, ki zoñraibolla hon sai? Zoñraibolla giyé de bái. Allahu Akbar, tará dui zon bóle zaiyóre zettót maze ar gual ói giyé. Zibáre bóle fir sáb banai dito no sai, zare onor khelafot dito no sai, íbaye bóle ar gualot mikká zaiyóre, murar hañsat mikká zaiyóre bóle hóitor gua zoñraiyóre 2 góntar bútore aigiyé goi. Murar ar gualot mikká zaiyóre, honókiya no deké fán gorí, Zorai loi aiyé goi, ibá honnúa? No manaitó sailde ibá. Ibáre hoódde tottú aró hoddin táka foribó, en hoilde ibá no manadde. Fissá boi zaito saádde bala zuri. Bala zuri fissá boito sailde ibá fissá boibo na? Ke dhor gorí mato na? Bala zuri zodi fissá boito sa, ibá fissá hoó zaibo na? Ibá fissá mane naki batfar? No mato wa? Ibá gom far ne batfar? Allahu Akbar. Honókiye zodi hoódde óile, añí fissá, añáre tuáñra bekkúne fir mano. Honókiye itará hoódde, añí tuáñra, añára fir no mani. En hoódde óile zodi fir dabi gorí bala zuri fir kuwalaitó saádde óile, itar somman táibo na naki felastik ói zaiboi? Dhor gorí mato na. Somman táibo na naki felastik ói zaiboi? Etolla somman donor malik hon? Bala zuri nizor bote nize somman loi fare na? Kiyá? Allah formar, تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Izzotor malik hon? Dhor gorí mato na, izzotor malik hon? Izzot Allah de de. Tuñí bala zuri izzot loi fariba niki? Bala zuri izzot loito saádde ibá somman felastik ói zagói. Keno? Izzot doinna hon? Allah de. Musolmanor jamaat ol, ite bóle hoikká ar golot mikká zaiyóre 2 góntar bútore ó hoitor ibá zoraiyóre aigiyói goi. Fir sáhebe hoódde, tui aigiyói goi niki? Hoódde aigiyói goi. Hoódde hoitor keéngorí zoraiyós? Hoódde ar golot zaiyóre zoraiyí. En ekkán zagar maze zorailam, ze zagar maze honó dóronor fuk nái, honó dóronor masi nái, muca nái, manúic nái, goru nái, sól nái. Endilla ekkán zagar maze ebbe honókiye no deké fán goríyore, ar goalot mikká zaiyóre meçir gañrar bútore bóli goliyóre zorai loi ailam. Honókiye deké né? No deké. Thík asé. Ó bazi, zibáre bóli fissá banaibálla bóliyóre fir sáhebe zibáre zaibálla bóli ejazot dilo, ibá bóli beinna fozorot óite giyé de, onor 1 gónta, 2 gónta, 5 gónta, adá din ói zargói, din bór furai zai baade, magribor okto dódda bóli aijó foijjonto góror maze no aiyé. Ibá no aiyé, hoçé giyói? Musolmanor jamaat ol, moiror bitte de somot maze bóli, zibáre fissá banaibálla bóli sail, ibáye bóle hoitor uwá átot loiyóre, surigán átot loiyóre, hoitor bóle ziyata loiyóre góror maze soli aigiyói. Fir sáhebe fusár gorédde, tuñí kiyólla hoitor zorai no failla? Ibáye to 2 góntar maze zoraiyóre loi aigiyói goi. Tuñí kiyólla dine din bór dura duri gorí baade hoitor uwá no zoraila? Ibáye hoódde, ó huzur, añí zorai no fari de kiyólla hoi faro ni? Añí murar ar golor maze zai sailé zorai no fari. Óite óite bout zagar maze zai sailam, fanir maze dhub mari sailam, zorai no fari, kintu meçir maze goli sailam, zorai no fari. Hoódde kiyólla zorai no faros de? Hoódde kiyólla hoi faro ni? Luttuli fuke no deké fán zorai fari, mucaye no deké fán zorai fari, manúic ókkole no deké fán gorí zorai fari, kintu Allah no deké fán zorai no fari. Subhanallah. Allah no deké fán zorai no fari. Kiyá? Fani bútot golot dóile Allah dekíbo né naki no dekíbo bái? Meçir bútore golot dóile Allah dekíbo né naki no dekíbo bái? Musolmanor jamaat ol, fir sáhebore hoódde bóle, añí zikká zaiyum zai, honó mikká no deké fán goríyore sailé Allah kintu deké de. E biccác dilor maze asé de, etolla hoitor basa din bór zorai no fari. Iman ekka ekka zoimme né naki beci zoimme? Etolla fir sáheb ibáre dhakiyóre hoódde, tui zorai aiccós, 2 góntar matár maze zorai felaili. Ar golot zaiyóre kessúye no deké fán gorí zoraibi bóli, zoraiyós bóli hoilé buzí farilam. Kintu tui zorodde somot maze Allah deikké no hoó sai. En hoiyé mottor ibáye hoódde, yián to no báfi. Fir sáhebe hoódde, etolla to toré añí onor fissá no banailam, aró somot dito hoilam. Ibáye fissá banai di félaidde ibáre kiyá? Ibá zeçé zaibo hone dehér? Allah dehér. Hár dhor asé de? Allar dhor asé de tolla. Ibáye kiyá? En ar golot zaiyóre zorai loi aiyé de, hár dhor nái de? Allah deké de, yián ki nái de? Biccác nái de tolla. Ibá fissá ói faribo né? No faribá. Tolla ibáre fir sáb banaiyére duñrai diyé, ibáre fir sáb no bana, aró cómoi hára bái. Kiyá? Íbattún Allar dhor zeéngorí zoma foijjé éngorí no zoma de tolla. Musolmanor jamaat ól, dilor malik hon? Matana, dilor malik hon? Dilor maze ki guzorer de yián Allah zane né náki no zane bái? Becók zane. Honókiye zodi dile dile rakíyore onor maincé no deké fán goríyore gibot cekayot goré de óile, musolmanor jamaat ól, e hotágan honókiyare no hoiyó, hoi hoó de óile yó, yián nano Allattún fúnibar, dekíbar pawar asé né náki nái? Asé né náki nái? Etolla bóli Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra beggúne Allare dhoro, حق تقاته, zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiba, zeéngorí dhora fore éngorí Allare dhoronor mani yián hondilla? Honó uggwá maincé zodi Allare dhoradde óile, Allare keéngorí dhoraile, zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiyé bóli hoó zaibo. Musolmanor jamaat ól, yiánolla Allah Kuranor ayat ar uggwá nazil gorílo. Kuranor ek ayator tofsir arek ayate gorí. Musolmanor jamaat ól, Allah to hoiyé, tuáñra Allare dhoro, zeéngorí dhora fore éngorí dhora hoiyé. Toi añárattú uggwá sual no ene, keéngorí dhoraile Allare zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiyé bóli hoó zaibo de, keéngorí dhoraile? Zodi honókiye hoó de óile, Allah Kuranor maze ar uggwá ayat hoór. Ki formar? Allah formadde, فاتقوا الله ما استطعتم. Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra Allare dhoro, zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiba, zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiyé bóli hoótte hoó zaibo, hoi faro né? Musolmanor jamaat ól, tuáñr pawar mutabek, tuáñr capacity onuzayi tuñí dhoraiba. Tuáñr cokti mozin tuñí dhoraiba, bakigán hone fura gorí dibo? Mato na, bakigán hone fura gorí dibo? Allah fura gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, yián no miri, Allare zeéngorí dhora fore éngorí dhoraiyé bóli hoótte hoó zaibo, tuáñr pawar mutabek tuñí dhoro, bakigán hone fura goríbo? Allah fura goríbo. Endilla uggwá yián orar mesal di. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, فاتقوا الله ما استطعتم. Tuáñrattún zeddúr cokti asé, eddúr Allare dhoraiba, bakigán Allah fura gorí dibo. Tar mani añárar zimmadari óilde Allare zeddúr dhorai fari, añárar pawar onuzayi añára dhoron, bakigán Allar kudurut bebohar goríyore tuáñlla bebosta gorí dibo. Endilla uggwá mesal lon, soya. Añárar cokti mutabek añára dhoraiyum, bakigán hone fura gorí dibo? Tuñí no faro de yián ki Allaye dóribo niki? Tuñí no faro de yián no dóribo. Añí uggwá mesal dir. Musolmanor jamaat ól, Pakistanor maze bóle uggwá alem, Pakistanor maze ekkán boro madrasa, madrasa yiánor maze bóle uggwá talibe elom fonná forer, beci cúndor fua bóle, gaa gottór beci cúndor bóle bái. Kessú fuain endilla asé né náki nái? Gar gothón tothón cúndor hodún fuain no táke ya? Musolmanor jamaat ól, íte bóle fonná foredde cómot, sát zomator maze foredde cómot maze, e fua íba bóle ekkán zagiri góror maze foittok din hána háibolla bóli bóle zaito. Hoçé? Zagiri górot. Zagiri góror maze hána háito zaito cómot maze fua cúndor ónor harone, fua barik ónor harone, foralekar maze bála ónor harone, obazi report loiyóre bóle hotát gorí dhákottún maiyafua uggwáttún muhabbot fori giyé goi. Soya, Allare zeddúr dhora fore eddúr tuñí dhoraiba, bakigán hone fura gorí dibo? Allah fura gorí dibo. Yián ekkán añí onorare mesal diddi. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, فاتقوا الله ما استطعتم. Tuáñr cokti mozin tuñí dhoraiba, bakigán Allah fura gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, Pakistanor talibe elom, zibar nam bóle Yusuf. Zibar nam ki nam? Yusuf. Yusuf talibe elom bóle foittok din hána háiyore górot zagói de cómot maze hotát gorí bóle ek din na maiyafua íbaye bóle rastar maze ósi felailo. Burha gat di maiyafua íbaye ki felaiyé? Ósi felaiyé. Ósi aró hoódde bóle, tuáñr gór hoçé? Hoódde folana zagat. Tuáñttún baf asé né? Tuáñttún bái beradar asé né? Iín tin fusár goríyore forottún hoódde bóle, tuáñttún hoódde añáre biya gorá foribó. Íte hoódde bóle, hoóde añáttu aijjó foijjonto foraleká céc zomator maze añí to biya gorí faittám no. Kibábe tuñí añáre biya goríballa sór en zettót maze hoiyó? Morotfua Yusuf razi no de tolla maiyafuattún guccá uçí giyé goi. Maiyafua kintu beci dóni maincór maiyafua. Uite Yusuf beci gorib maincór fua. Musolmanor jamaat ól, maiyafua bóle góror maze soli zonor baade hotát gorí óre ar uggwá maiyafuare bóle ukil dórillo. Ukil dóriyóre hoódde, hoóde folana zagattún uggwá fua hána háito aibó de cómot maze folanar zagir fua uare zaiyóre hoiba de, folana bilding or maze onor eto thalar maze, eto rumor maze, eto nombor rumor maze uggwá maiyafua bacca óinno fariyóre hoctó far, onora ekka dhakir. Onora ekka dhakir. Kiyá? Bacca óibar cómot maze Kuran foriyóre honó koucóle zodi honó ekkán céfar niyote zodi foródde óile, ene Allah céfa di fare né náki no fare? Allah bacca hálas onót asán gorí fare né náki no fare? Musolmanor jamaat ól, Yusufore zaiyóre hoódde bóle, folana bilding or maze, eto thalar maze, eto rumor maze, eto nombor rumor maze uggwá maiyafua bacca óinno fariyóre beci hoctó far, onora ekka dhaito di feçaiyé de, one bóle zaiyóre ekka goríyóre Kuran foródde óile Allar hukum óito fare, onor ei maiyafua uaye cúk fait fare, bacca hálas óit fare. En zettót maze hoilé, Yusufe Riyazus Salihinor maze uggwá hádis foijjé uá. Fua beyeri, ki foijjé de? Hádis córifor maze asé de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra duniyair maze asé de tarare rahám goró. Tuáñra zodi rahám goró, tóile Allah asmanottún tai tuáñrare rahám goríbo. Zominor gúne tuáñra rahám goró, asman olaye tuáñre ki goríbo? Rahám goríbo. Hádisor maze asé de. Tar mani tóile ocóhai maincóre rahám goríle añáre hone rahám goríbo? Allah rahám goríbo. Ei hísabe areggwá hádisor maze asé. Musolmanor jamaat ól, ocóhai maincóre rahám gorón boro ebadot. Yusufe hoódde, íba uggwá maiyafua beci hoctó far. Añí zodi zaiyóre ekka Kuran foridde óile Allar hukum, fua uá zodi asanor sáte faisala ódde óile, hálas ódde óile Allar hañsé yián faiyum bóli hoi, Allah rahám goríbo bóli hoiyóre zaibolla bóli niyot gorílo. Iín ki asóle bacca ódde náki plan gorí nizadde? Hone maiyafua íba uá. Allare zeén gorí dhora fore, eén gorí dhoraile baki gín hone fura gorí dibo? Allah fura gorí dibo, yián buzái di. Musolmanor jamaat ól, areggwá hádisor maze asé, Allar nobiye formadde, "الخلق عيال الله، فأحب الخلق من أحسن إلى عياله." Somosto mokhlukat ókkol bóle Allar foribaror moto, ére bútottún bóle Allar beci mahbub, fosondida mokhluk óilde íba uá, zibáye bóle ar uggwá Allar mokhlukor mikká ehsani goré. Somosto mokhluk har foribaror moto? Allaró foribaror moto. Allaró foribar no hoiyó, Allaró foribaror moto. Ene? Kintu ére bútottún Allah beci ador goré de bóle ói maincóre, ze manúiccúaye ar uggwá maincóre ki goré? Ehsani goré. Ki goré? Ehsani goré, rahám goré. Musolmanor jamaat ól, Yusufe bóle hádis ín foronor harone, hádis ín mozin amol goríbolla boniyóre maiyafua íbar hotá dóriyóre bóle bilding yiánor maze giló. Bilding yiánor maze zaiyóre zeto nombor rumor maze hoiló, rum íbar maze zaiyóre golilo bái. Rumor maze golibar sáte sáte maiyafua íba uá zibáye biya goittó sail, íba uá rumor maze asé, taratori mane maiyafua íbaye bútottún thala mari di felailó. Thala mari diyóre bóle burha kúli hoódde, "Ó Yusuf, ebar hoçé zabi hoó sai?" Yá hoçé zabi hoó sai na? Yá to holot bazai felaiyé, neli farer na ar? Mato na, neli farer na? No farer. Neli no faillé yó bebosta hone gorí fare? Ei yián eri buzai de. Ar ere zodi sailé zena gorí faribo na naki no faribo? Faribo. Tobe zenattún zodi basibálla cesta goródde óile Allah basai loibo na naki no loibo? Basai loibo, yián buzai de. Hé nokka bondo gorí dose. Kiyá no zano? Musolmanor jamaat ól, etukkún ammáide bóle Yusufe, Yusufore zettót maze maiyafua ibá zena goríbolla bóli hoór, tui añáre biya nogoríbi bóli hoiyós, toré loiyóre aziya moza hásil goríyum bóli hoiyóre. Zettót maze bóle zena goríbolla, hámla goríbolla bóliyóre sar, etukkúnot maze Yusuf bóle Allar hañsé dorhasto gorír, "Ó Allah, basai lobi." Basoinna hon? Sailé Yusufe durot zena gorí farer né náki nofarer? Honókiye dekkér né re? Musolmanor jamaat ól, Yusufe bóle zettót maze zenattún basibálla bóliyóre sar, Allah Yusufore modot gorédde keéngorí soó bái. Etukkúnot maze bóle Yusufe maiyafuare hoódde, "Maiyafua, thík asé, zenar hotá fore hoóis, añáttun baáre zani aiccé, añáre ekká neelibálla ejazot de." Baáre zani aiccé ekká neelito sar, añáre ekká neelibálla ki de? Ejazot de. Eén zettót maze hoilum, maiyafuaye hoódde bóle baáre zaibálla, baáre neela noforibó re. Kiyá? Flat barir maze, rumor bútore, bútottun dá bútore bútore, gusólhana asé, letrin asé, uáre neela noforibó, kinor bútore. Musolmanor jamaat ól, maiyafuaye hoódde bóle, "Ó Yusuf, neela foitto no. Tottún baáre za foillé yó za gorá fore eçé bútore gorí faribi, neela foitto no." Eén zettót maze hoilum, Yusufe bóle hoódde, "Thík asé, tóile eén hoiyóre." Bútor mikká zettót maze golilo, onorar mosjidor bútor mikká zeén doroza asé, endilla bútor mikká golilo de bái. Golonor baade bóle hotát gorí demakor maze Allah aní dilo de arekkán buddí bóle bái. Bazi Yusufe bóle leftinor komodor maze át golai dilo. Leftinor komod sino né? Nematuwa. Komod ki? Ziyánor maze boi baáre za, yían eri. Musolmanor jamaat ól, Yusuf bóle, ín Allah añáre ek dhúkai dilo diya. Zenattú basibálla. Kiyá? Zena goríle hon naraz óibo? Allah naraz óibo. Te Allaré razi goríbolla zenattú basa noforer. Te basibálla Yusufor sáiddo mozin Yusufe cesta gorer basibálla, bakigán hone gorí dibo? Allah gorí diye. Musolmanor jamaat ól, etukkúnot maze bóle Yusufe bútore goliyóre bóle komodor maze át golai diyóre, onor mal hodin átot loiyóre bóle, mal mani buijjó né, faihána hodin átot loiyóre bóle, gaar maze dholi felailum. Demak hone diye hon sai? Demak hone diye hon sai? Ó bazi, gaar maze dholiyóre bóle cúndor gorí lal mikká óiyore bóle onor rumor maze goille goi. Leftinottún zettót maze rumor maze goille goi, etukkúnot maze rumor bútore bac uçíbo né náki húcbu uçíbo hon sai? Ekka ekka uçíbo né náki beci uçíbo? Beci uçíbo. Etukkúnot maze dhoóñr maincór maiyafua ibáye hoódde bóle, hodin tui ki dhoillódde? Hoódde faihána dhoillí de. Eén zettót maze hoilum, maiyafuaye hoódde bóle, endilla ken ferot fua uggúa loiyóre fem goríbolla bóli sair, endilla ferot fualloi zodi añáttun fem gorá foredde óile, endilla ferot fuare zodi añáttun biya gorá foredde óile, endilla añí honor doriyar maze zaf dóri, zaf di mori zaiyum de, tarfore yó biya goittam no. Eén hoiyóre bóle, maiyafuaye bóle doroza kúli diyóre hoódde, "Zagói, tor dorhar nai," eén hoi neelai di felailum. Yusuf neille de náki Allah neelai diye de? Allah hoódde, Yusuf añáre zeéngorí dhora fore eéngorí dhoraibolla cesta gorílum. Bakigán añí bebosta gorí dilam. Ó báiyain, cúde dur goijjé de noó. Neelonor baade bóle óçakottún madrasar maze kelasor thaim zargói. Thaim zonor harone bóle taratori bóle onor tribolor maze zaiyóre, faikor maze zaiyóre, faihána ze dud dúa fore, dud dúiyore bóle madrasat soli giyé goi. Faikottún ki temon foriskar gorí dúi faijjé niya? Ful foriskar gorí dúi no faró. Musolmanor jamaat ól, dúi no faró de etolla bóli óri. Kelasor maze to manúic boiccé, fuain boiccé. Zibá fisóttu aibó, íba ki muúntu ai faribó náki fisé? Fisé no óibo na? Zaite ekka deri mikká óiye de, bekkún boi giyé de, fisé boiccé. Etukkúnor maze bóle gúlibar cáte cáte bóle rum bóle ó bazi kúcbu ói giyé goi. Rum zettót maze kúcbu ói giyé goi, uzure hoódde bóle, "Tuáñrar bútottún eén uggúa bála ator hone dila, añáre ekka gorí namman hoó na." Ator gó ekká añáre dahóna, aññí onorar ator honó loitam no, cúdu nammán saiyum de, ator gó ekká dahóna. Hone hoiló de? Huzure hoiló de. Etún ammáide bóle, honó ki asól ammáide ator eçe diyé de náki no de de bái? Honó ki ator diyé né eçe? No de. Musolmanor jamaat ókkol, tukkún ammáide bóle, fuainde zettót maide atoror nam no hoór, etukkún ammáide huzure hoódde bóle, thík asé, tuáñrar bútottún hone ator ainno de saik gorá zaibo. En hoiyóre bóle ekzon, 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 ekzon tuli, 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 tuliyóre zeb sibi, sibi aiyédde cómot maide fuain bóle bekkún céc ói giyé goi, honó kiyattún ator tuwai no fa. Asóle honókiye ki no de? Ator no. Musolmanor jamaat ókkol, tuwaite tuwaite bóle, ó Yusufore tuwai fai. Yusufottún asól ammáide ator faiyé de no, bolke emni gaattún húcbu uçédde yián lob faiyóre hoódde bóle, ó Yusuf, aññí uggúa tor ustad ói baade yó, tar baade yó ator uggúa nam hoitó hoilam né, kiyólla nam no hoili, eto kiyólla cethinai goríli. En hoiyé de bóle Yusufe onor sógor fanir fúça bóle dhemmer dhemmer falar. Ustade bóle fusár gorílo, "Ó Yusuf, kiyólla hañdódde?" Hóde, "Huzur, thík asé, añáttun atikká búl ói giyói de, endilla ham ar honódin goittám no." Hóde, "Keén?" Hóde, "Faihánar bac uçédde, tolla one añáre tecor ódde, ar honódin goittám no, aññí adúiya honódin aitam no." Asól ammáide húcbu uçér mani, amate, tecor ar mone goijjó de. Honó honó cómot ammáide, endilla uggúa tecor aibálla taarif gorá za. Óne náki noó? Bormá ammáide dán daite de monot foré né? Dán dai dine din bór dán daile, ene hala gonzi gat dile, gonzi ki hala táke náki dóla ói zagói? Ki uiththé de? Nun uiththé diya. Nun uçíle, gonzir maze nun uçíle, onor ga nafak ói zagói náki? Gonzi nafak óibo na? Noóibo. Eddurot moirottór maze aiyóre gusól gorí no, tará azan di félai de, nomaz foitte goillai ai. Goillai ai, mator dhákottún, tíya de íbattún, ekka ekka bac uçé náki beci bac uçé? Kiyór bac uçé de? Gamor bac uçé de. Tó dhákottú ekzone hoiyé, "Uçá, beci húcbu uçér, íkka za ekka." Beci húcbu uçér hoiyé de íba ki asóle húcbu uçé de náki bac uçé de? Hoiyé de ki? Húcbu uçér. Tecor aiyé de no ya? Yusufe hoódde bóle, "Añáre tecor adde malla bac uçér de tolla." Hoódde, "Huzur, huzur, han musara háilam, ar zibonor maze endilla goittám no." En hoiyé de bóle Yusufore hoódde, "Asólor maze húcbu uçér de ki gótona óiye de ekka gorí boyan gossá." En hoiyé de Yusufe hoódde bóle, hoódde, "Huzur, endilla endilla gótona." Etolla bóli hoódde, "Aññí gom gorí dui no tori de aññí bac uçér mone goijjílam." Huzure hoódde, "Tui Allar dhor rakíyore cesta goijjós de yíanolla bóliyore Allah pak forwardegare alom tor gar faihánar húcbure kuduroti bábe húcbu banai dilo." Bacore ki banai diyé? Húcbu banai diyé. Kiyá? Háre dhoraiyé de? Allaré dhoraiyé de. Musolmanor jamaat, Allaré zeddúr dhora foré eddúr dhoraiba, bakigán hone bebosta gorí dibo? Maiyafua rum gólai de cómot maze, ó thala ziba ziba haçi faijjíl né hon sai? Haçi faijjíl né? No fare. No fari baade yó hár ata Allah kúla baiye hon sai? Maiyafuar ata kúla bailó. Kiyólla hoi faro né? Zenattún basibálla cesta goijjé de tolla, Allar dhor accíl de tolla. Ei hísafe Allar dhor zodi dilor bútore táke de óile, hoddúr tuáñr capacity mutabek, tuáñr cókti loiyóre tuñí dhoraiba, baki tuñí no faro de yían hone fura gorí dibo? Allah fura gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, engorí dhoraile keén de? Añí hotá beci lamba no hoiyúm, gusáiyore zeddúr hoibar eddúr hoiyúm de keén. Allar dhor hoddúr raká foribó? Hoddúr? Allar dhor tákile tuñí honó hotá belainna hoi no faribá, honó ham belainna gorí no faribá. Maiyafuain beforda soli faribó né Allar dhor táile? Ekzone arekzonor gibot cekayot gorí faribó né? Ekzone arekzonor hásot gorí faribó né? No faribó. Tóile Allah formadde, tuáñra añáre zeéngorí dhora foré éngorí dhoro. Zeéngorí dhora foré éngorí dhoraiyé bóli hoóñtte huá zaibó? Tuáñr cókti mutabek tuñí dhoraiyó de óile, bakigán hone fura gorí dibo hoilam? Allah fura gorí dibo. Hoçé hoiyé? Allah Kuranot hoiyé. Allah formadde, "فاتقوا الله ما استطعتم." Tuáñr cókti mozin tuñí dhoro, bakigán Allah fura gorí dibo. Ei hísafe Allah pak forwardegare alome formadde, tuñí zodi engoríyore dhorai faijjó de óile, Allah formadde, tuáñre musibotottún neelibálla añí bebosta gorí diyum. Musibotottún neelibálla bebosta hone gorí dibo? Allah gorí dibo. Etolla Allah Kuranor ayat ar uggwá maze formadde, Allar dhoraile faida kissú. Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ó musolmanor jamaat ól, Allah formadde, tuáñrar bútottún zibáye Allare dhoraibo, ibálla bóli musibotottún neelibálla añí bebosta gorí diyum. Zibáye Allare dhoraibo, ibáye musibotottún neeli fare de endilla bebosta hone gorí dibo? Allah bebosta gorí dibo. Mesal, uggwá mesal lon. Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Makhrajun hoóde neelonor zaga. Makhrajun hoóde ki bái? Neelonor zaga, foñt eri foñt, foñt duar. Musibotottún neelibálla duaror bebosta, foñtor bebosta hone gorí dibo? Allah gorí dibo. Hare dhoraiye dóile? Allare dhoraiye dóile. Musolmanor jamaat ól, endilla musibotottún neelibálla bebosta gorí diye de uggwá mesal lon. Ek zagar maze bóle uggwá talibe elom ekkán madrasar maze beci gorib maincor fua. Bekkún bóle onor forikká loiyóre cútki diye de somot maze zar zar góror maze tete bóle soli giyé goi, bekkún góror maze giyé goi. Báiyain, ite bóle onor gari bára no táke, onor harone góror maze zai no fare. Bout talibe elom ókkol, foróinna fuain ókkol madrasar maze endilla hostor maze táke né náki no táke bái? Talibe elom ibá zettót maze zai no fare, sáte sáte bóle madrasar maze motbok asé de, uá hána rani de, yián nano bondo ói giyé goi. Bosti ó górot giyé goi, bá hána háibar honó bebosta nai, zakir nai, honó bebosta nai. Zar harone fua ibá bóle fottek din rastat neele goi, hánar thaim aiyé de óile. Hánar thaim aile hoçé zagói? Rastat neele goi. Neeliyóre bóle musolmanor jamaat ól hotelor maze kessú maincóttun magi kusi faile faile, noóile gula samtam háiyóre madrasar maze soli aái zagói. En en goitte goitte thaim yián haçaite haçaite hotát gorí bóle arek din na bóle endilla bát tuaito giyé de somot maze. Musolmanor jamaat ól bóle gula sam tuaito giyé de somot maze endilla gira diya boundaryr bútore bóle dahá zadde hána hodin ready goijjá asé. Boundary buzó né? Keén? Bíça seré dhákottú hodin ki no dówa? Debal loi gira no de, it loiyóre, íbar boundary hoó. E boundaryr bútore bóle hána hodin ready goijjé, sólor durus, hoitoror durus, kurar durus, moicór gusto, goru gusto, bekkín loi mas tas bazi, moicór hísabe ijjen gorí eriya. Ibá bát hái no fare de fua, gula sam há de fua, endilla hána faile ekka ekka háibo náki beci háibo hoó? Musolmanor jamaat ól, talibe elom ibáttun beci búk laiggé de tolla bóli yóre. Hotát gorí yóre bóle musolmanor jamaat ól kiyór maze goilló goi? Ó boundaryr maze bóle aste aste uçí yóre bóle fulottún deikké de, ó boundaryt ful hodún no táke? Keén? E theng di di uçí faribálla ful hodún no raké na, indi deikké de. Kintu bóle aste aste uçí yóre farai yóre bóle hána gun muúntu loi yóre engorí yóre háito sadde somot maze hotát gorí añí foijjí de ayat ibá bóle talibe elom ibáttun monot forilo. Talibe elom ibáttun monot foijjé de keén? ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Zibáye Allaré dhoraibó, íballa bóli musibotottún neelibálla bóli rastar bebosta gorí dibó. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Sáte sáte nizor guman nái de endilla zagattún rizikor bebosta gorí dibó. Allar dhor zodi táke de óile, ene guman gorí no faribá, tuáñr Allah endilla rizikor bebosta gorí dibó. Ayat ibá hattú monot óiye de, talibe elom ibáttun. Musolmanor jamaat ól, etukkún maze bóli, talibe elom ibá bóle onor boundary faraiyóre neeli aigiyé goi. Neeli aiccé de kiyólla hoi faro ni? Ó Allah, añí to saitam bóli eçe honó kiyá nai, hána gín hái félai faritam. Tar baade yó no hái de Allah, tui añáre endilla dukkottún sukkot maze loi zai faros. Ó Allah, añí guman gorí no fari de endilla zagattún rizikor bebosta gorí faros. En hoi neeli aigiyói, hána no há. Gula samtam háiyore madrasar maze soli aigiyói, sói Allah keén kudurot wala. Allah saile keén fare, musibotottún keén bari gorí fare sóiya. Rizikor bebosta keén gorí gorí fare sóiya. Allar dhor zodi dilot táke de óile. Musolmanor jamaat ól, etukkún maze neeli aiyonor baade madrasat aigiyói. Aiyóre bóle rumor maze gúm zai táikke de somor maze bóle hotát gorí ekkán kar dhúikke goi madrasar maze. Kar ganor maze bóle tinnúa manúic asé bóle, duwá maiyafua, uggúa murotfua asé, murubbi manúic. Musolmanor jamaat ól, boro huzurore Muhtemam sábore dhakiyóre hoódde bóle, "Ó Muhtemam sáheb, ónolla añárattún ekkán hotá asé," bóli hoiyóre lamiyóre bóle, garittún lamiyóre Muhtemam sáhebore hoódde bóle, "Añáttun etóba murotfua asé. Murotfuain beggún bidec soli giyé goi. Añáttun 10 tala ekkán bilding asé, sáte sáte lainor maze etówan gari asé, fuain zettór maze bidec giyé goi, bidecor maze zar zar foribar tete goríyore soli zar, e sompotti gín añáttun uggúa maincóre gosái diya forer. Añár maze uggúa holizar thukura uggúa nai, sira uggúa ki asé, zerfua asé, hoilla zara uggúa zerfua asé de, e zerfua uare biya diya forer, onor madrasar maze aiccí de, uggúa akhlak wala cúndor mikká uggúa furoinna fua do zamai banaibolla." Sabi musori fare hone? Sabi har átot? Allar átot. Muhtemam sáhebe hoi fare, honnúa? Fua uggúa madrasar maze fori táikke de, hái no fari. Muhtemam sáhebe hoódde bóle, "Ó falana, ikká aicá," en hoiyóre bóle, dhakiyóre bóle, cúndor gorí búa goráilo. "Ó murubbi sáheb, onottún fua ibá háçibo no soóya?" Hóde, "Fua beci háitte, kintu ekkán fusár goittó mone saádde, fua ibár kuruta kiyólla faça, fua ibár lungi kiyólla faça?" En hoiyé adde tuunor maze hoódde bóle, hóde, "Fua ibár lungi faça, kuruta kiyólla faça de hoi faróni? Fua ibá beci gorib maincór fua, nasta gorí no fari, thiañ foicá no tákonor harone." En zettót hoiyé, murubbi sáhebe hoódde bóle, "Ocubida nai. Añáttun zamai zettót maze háçilo, añí tattún onor kurutar honó obab nai, thiañ foicár honó obab nai. Añí bebosta gorí diyum," bóli hoiyóre musolmanor jamaat ókkole tukkúnor maze bóle boro huzurore uddár loiyóre bóle garir maze tuliyóre, obazi cúndor gorí bóle, ó fua ibáre nizor zerfua loiyóre neka gorái di felailo. Bour bebosta ói giyé né náki no zagói? Musolmanor jamaat ókkol beggún karor maze uçí giyé goi. Uçíyore bóle zaite, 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 zaite geit ekkán bái goler goi. Geit yián bái goliyore saádde bóle mocóri zafaiya hána hodún dahá zar. Saádde bóle bazi mocóri algaiyore cúndor gorí beggún guloiyore hána háito zettót maze boilo. Musolmanor jamaat ókkol, talibe elom furoinna fua ibáttun bóle sógor faní zori za. Ó rú fusár gorér. Kene de kiyólla hañdór de engori? 10 tala bilding yiánor malik bonibi de tui. Lainor maze etówan gari asé de, inor tui malik bonibi. Ei hísabe eto thiañr malik tui, tottú kiyólla nam mukanar gora foredde, kiyólla hañdór de? En hoiyé de tukkúnor maze fuaye hoódde bóle, "Añí inolla hañdidde no, añáttun uggúa Kuranor ayat buzonot aiccé de, etolla hañdidde." Subhanallah, hoó na bái. Ki buzonot aiccé de? Hóde Kuranor ayat keéngorí buzonot aiccé? Hóde Allah formaiyé de, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Zibáye Allaré dhoraibó, íballa boniyóre musibotottún neelibálla rastar bebosta gorí dibo bóli hoiló. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Ar guman sára rizikor bebosta goríbo hoiyé de tolla boniyóre. Añí onor bíçar maze goillílam, hána iín háiballa bóli sailam. Tobe no hái de kiyólla hoi faróni? Allaré dhoraiyóre no hái, Allah bebosta goré no saiyé de. Saidde Allar hókumot, Allah sabi musori diyóre onore añár ór banai dilo, bildingor malik añáre banai dilo, hána iín Allah bebosta gorí dilo. Kuranor ayat buzonot aiccé de tolla cúk façi uçíyore añí hañdidde. Subhanallah bolo. Tóile hísabe Allaré dhorailé Allah musibotottún neelibálla, dhoóñr musibotot accíl de no fua, ocóhai, Allah rasta bebosta gorí diyé náki no de? Sáte sáte rizikor bebosta goijjé náki no goré? Ei hísabe Allar dhor dilor maze rakíle faida náki gunári? Faida. Monot táibo na? Yián ki morotfuaindólla náki maiyafuaindólla yó? Maiyafuaindólla yó, morotfuaindólla yó. Ebar ekkán hotá hoi. Musolmanor jamaat ól, Allaré dhoraile to beci faida, thík asé, buzí farilam. Tobe arekkán hotá asé de, Allar bonda ólor bútottún bóle zedún mumin ókkol asé, zedún bonda ól asé, ére bútottún beci Allare dhora de bóle alem ulama. Hontará? Matuwa. Beci dhora de hontará? Accá hon. Awam báiyain de beci Allare dhora, naki alem ókkole Allare beci dhora? Alem ókkole Allare beci dhora. Hone hoiye? Allah hoiye. Allah pak Porwardigare alome formadde, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Juz'i nist, innamar mani óilde, iske alawa nahi hai, mani yián hámaha. Yián hámaha ya, honnán? Allare dhora de alem ulama. Allare dhora de ki? Alem ulama. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Zedún Allar bonda ókkol asé, ére bútottún bóle Allare beci dhora de hontará? Alem ulama. Musolmanor jamaat ól, ehón uggwá onorattún mone mone sual aiyér de, hoó de huzur thík asé. Onor alem ókkole Allare beci dhora de óile, kessú alem ókkol asé de endilla nomaz no fori boi táke, kurta gat de kintu. Asé né naki nai? Sul hára thík nai, ki hára thík nai? Solafira thík nai, hotábattíri thík nai, endilla alem asé né naki nai? Ítara Allare hó dhora? Sual uggwá no óiye né? Musolmanor jamaat ól, en hoi zodi hono kiyé sual gore de óile tare juwab di diban. Ki juwab diba? Hoó de al ulama maze ze uggwá onor alif lam asé, íba óilde alif lam ewaze muzaf ilai, ín onora no buziban. Huzur tara buzibo de. Musolmanor jamaat ól, asol maze ebarot óilde endilla ya, إنما يخشى الله من عباده علماء الدين. Onor Allar bonda ólor bútottún Allare beci dhora de bóle íbaye, ziba bóle dini alem asé íbaye bóle Allare beci dhora. Somosto alem ulama naki dini alem? Mato na? Dini alem. Soya. Al ulama mani ulama uddin, dini alem zetará asé, tará Allare dhora de. Tar mani tóile fosad gore de alem Allare dhora, bec dhora né naki hom dhora? Dhora eni, hom dhora. Ki dhora? Hom dhora. Kintu beci Allare dhora de hon alemi? Dini alemi. Ki alemi? Dini alem. Musolmanor jamaat ól, dini alem Allare ekka dhora né naki beci dhora? Beci dhora. Etolla bóli onor duniyair maze alem ulama hoddin gorib né naki tuangor? Dhoóñr gorí mato. Ekire, yián biccác no lage naki? Alem hoddin be tuangor né naki gorib? Gorib. Alem ókkole saite bóli tablet bebsa ín gorí no faitto? Mato na. Accá, sádharon ena hon sai. Ete to horor duan bese de 19,000 hon. Horor duanor maze uddá cúddo gorí ore zodi bebsa goitto sa, bebsa gora foribo naki naraye tokbir diya zaga foribo? Na mato wa, cúddo gorí zodi bebsa goitto sa, cúddo gorí, onor nobir torikaye zodi bebsa goitto sa, ibar to bebsa gora foribo naki duan dui din furi zaibo? Ar homai do. Duan táibo naki furi zaibo? Furi zaibo, no, no táibo. Abas óibo, furibo to direct. Keén gora foribo? Maze moidde ekka tedi medi gora fore to kessú hamai fare de, one naki no? To alem ulamaye, bála alem zetará asé ítara, mane, ehónor thaimor maze bebsa uddú goitto no sar de. Kiyá? Bebsa ibar maze faida gorí fare de, kessú kessú zamela gora fore de. Ene? Etolla bóli alem ulama hoddin iba tuangor né gorib? Gorib kiyá? Gorib kiyá? Allare dhora de. Ki gore de? Allare dhora de. Musolmanor jamaat ól, moktobor maze sóri gore de beton 4000, beton ho házar? 4000 tiañ. Beci dile 4000, hom dile 3000. 3000 gua tiañ diyore one sóri goribar na hon sai? Goribar na? Sádharon añí mamure hoiyum, goriban na, na? No goriban. Iba ke gorer, iba to onottún bare hristo pusto, boli, cúndor, ga gothon thík asé, onottún bare elom beci. Tar bade iba 3000 tiañ di ke gorer, one keno gorer? One ham goitto zaile onore bekkún miliyore onor 200 tiañ dito no nizaito saibo. Tar bade iba ke gorer? Hare beci dhora de? No mato ba? Kiyá? Musolmanor jamaat ól, Allah fusár gorer de keén goriban? Tuñí to Kuran Córif cúndor gorí fori zanita, tuñí to onor namazor masala cúndor gorí zanita. Facottún manúic asé de, ítarare noka cíkaila, ítarare namaz ká no foraila. En hoi Allah dóribo de, yíanottún basibálla 3000 tiañ di sóri gore de. Ín Allare dhora de, ínor proman. Allare dhora de, ínor proman. Musolmanor jamaat, ei hísabe alem ulamaye Allaré ekka ekka dhoran náki beci dhoran? Endilla alem ulamare somman diya foribó né náki no foribó bái? Kiyá? Zibáye Allaré beci dhoran, íbare somman dile tuáñre ki goríbo Allah? Somman goríbo. Tuáñre ki goríbo? Somman goríbo. Musolmanor jamaat, hádis córifor maze asé, Allar nobiye formadde, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا، فلا تكن خامسا فتهلك." Nobiye foriskar hoi di, soya. Zetará dini alem asé, zetará Allaré beci dhora, ítararé keén goríba? Allar nobiye formadde, "كن عالما." Añí hotá hondilla hondilla monot asé né? Hondilla di cúru goijjí. Allar dhor dilor maze rakíba. Allaré keén gorí dhoraiba? Dhoraile keén de hoi félaiyi, ér bútottu beci hono dhora diyan dahá di. Musolmanor jamaat ol, Allar nobiye formadde, "كن عالما." Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra alem bono, tuáñra dini alem bono, dini elóm cíko, dini elóm cíkiyóre alem bono. Hone hoiyé de bái? Ke diyan do? Allar nobiye formadde. Ebar aiyó. Fottek manúic alem boni fare né? Mato na? Fottek manúic alem boni fare né? No fare. Zeén, onora alem boni faijjó né? Kiyór leká nái? Kualot ki nái? Leká nái. Tokdirot nái? No faro. Tar mani tóile Allar nobiye alem bonito hoiyé, alem boni no fare buli jahannamot zaibo de niki? No. Allar nobiye formar, "كن عالما." Ó añár ummot ókkol, tuáñra alem bono. Alem zodi boni no fare de óile, ó murubbi ókkol, añár baf to mara gile, onora sinit faro, Cátkinna farar muazzin Jalal Ahmod sáheb mara gile. Hóborostan iyanot asé. Musolmanor jamaat ol, onora zeddúr zaniba, añí yáttu beci zani, ki zani de hoi faro né? Añár góror halot añí zani de, añár bafe saito buli alem boni farito. Kintu goribi obostát tákonor harone musolmanor jamaat ol, fuaindor zamila loi, foribaror zamila loiyóre hono dóronor fonná fori no fari. One faittam buli alem no bointam? Foribaror safor harone ki boni no fare de? Alem boni no fare de. Endilla zodi alem boni no fare de óile, Allar nobiye formadde, "أو متعلما." Alem boni no faro, mutaallim bono. Mutaallim buzó né? Talibe elóm bono, foróinna fua bono. Ki bono? Foróinna fua bono. Alem to boni no fari, ya furai giyói. Hom az hom cíkoinna bono. Foróinna fua hoile no buzibo, talibe elóm hoile no buzibo, cíkoinna buziddi. Yián no buzó né? Cíkoinna bono. Musolmanor jamaat ol, añár maze zaiyóre hono giya zodi madrasar maze bótti óito saile, añár mamure bótti goraibo né, hon sai? Bótti goraibo né? Naki hoibo, manúic ibáttu tañsiri giyé, fala no hoibo. Mamu zodi zaiyóre hoó de, añáre doumottu bótti goró. Goraibo né? No goraibo. Kiyá? Dari fai giyói. Ére tákibar suzuk nai. Keén goriba? To nobiye cíkito hoiyé de. Ó, gari diyan, gari howan? Diyan. Ek nombor gari óilde, sakkai óilde 12wa. Sakkai howa? 12wa. 12wa sakkai asé de gari yián onor toratori soliyóre jonnotot zaibogói. Arekkán gari onor 12 sakkai ola garir maze uçibálla añár mamu tará zettót maze sar. 12 sakkai ola garir fokkottún hoó zadde tuáñrare eçe tula zaito no. 12 sakkai ola gari yián honnán? Madrasa eri? No mate. Madrasar maze jamaat howa? Dóñr gorí mato na? 12wa. 12wa sakkai madrasar maze. Sakkai unor nam aiyé na? Dahom, nahom, háctom, háftom, cócom, ponjom, cahárom, sóom, doom, ula, dora. Giyói. 12 sakkai no? Ei 12 sakkai ola garir maze uçíte saile no tulibo de tollai. Allama Iliyas sáheb rahmatullahi alai, tañí ekkán gari banai dilo, só sakkai ola gari. Ho sakkai ola gari? Só sakkai ola gari. 12 sakkai ola garir maze uçí zettót no farer. Allama Iliyas sáheb rahmatullahi alai formadde, añí ekkán só sakkai ola gari banailam. Gari yiánor maze zodi uçé de óile uánor fuañti no foóñsile yó fore zaiyóre foóñsibo. Só sakkai ola gari ki? Sakkai unor nam ki? Só nombor, ho nombor? Só nombor gari yián eri? Keén? Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elóm zikir, sair nombor eklas ar niyot, na? Sair nombor ekrame muslim, fañs nombor eklas ar niyot, só nombor dawot o toblig. Asé né naki nai? Só sakkai no? Sosokka ela garir maze uçiban, tuñí zettót maze tin din na zaiban, ek silla zaiban, tin silla zaiban, bosóri silla zettót maze bair óiban, eçe neille de kiyólla hon sai, cíkibolla na naki noó hon sai? Cíkibolla neille de no? Ki cíkibo de? Din cíkibo de, ki cíkibo de? Dini elóm cíkibo de. Tar mani Allama Iliyas sáheb rahmatullahi alaihi formadde, dari fagi zagiyói baade yó tuáñlla talibe elóm bonibolla suzuk asé. Dui nombor party, alem to boni no faro, moro foijjonto talibe elóm boni táko. Amar to moro foijjonto ki boni táko? Talibe elóm boni táko, cíki cíki táko. Ham ói zaibo. Musolmanor jamaat ól, ar hodún manúic asé, foóila alem boni no fare, yar baade kiyó gorí no fare ar. Amar to mani, foróinna fuain boni no fare, tin silla zai no fare, tin din zai no fare, ki hoó de onor, bosóri silla zai no fare, góror zamilar harone zai no fare, to hodún manúic nái ya? Asé. En zodi ói de óile Allar nobiye formadde, yíano zodi gorí no faro de óile, أو مستمعا, alem ulamaye za hoór, inore kan laga kar dhyan ke saath amal ke niyat se sunne wala bano. Alem ó boni no failla, talibe elóm ó boni no failla, homassum keén goríba? Ítara hoódde inore amolor niyote fúno. Ítara hoódde inore amolor niyote fúno. Hoódde huzur, tara hoódde inore amolor niyote fúnibolla mouka no fai, tin ti félai diyóre onor ham goitto zaga fore. Gorór somot di no faredde. Tobligor gostor boyanor maze boi no farer, makamin gostor maze zai no farer. Huzur, tara onor beinna fozoror maze nomazor baade talim dedde inot boi no fare, toratori sek no boite zaibo illa. Fozoror nomaz foitte zai diya, huzur nuro diya. Mone fozoror hadis fúni faijje na? No fare. Tóile alem ókkole hoódde ino fúni no farer. Ya ho party? Sair óibo. Tin party ri. Ek nombor, alem ó boni no faro. Dui nombor, talibe elóm ó boni no faro. Tin nombor, tara hoódde in fúnonne yó boni no faro. Keén goríba? Allar nobiye formadde, أو محبا, otóba alem ulama talibe elóm ókkolor muhábbot goróinna bono. Subhanallah. Alem to boni no faro, kual fari giyói. Talibe elóm boni no faro, somon for. Ene? Yar baade tara hoódde inore han lagai di fúnonne boni no faro, somon for. Ene de óile homassum alem ulamare ki goró? Muhábbot goró. Ki goró? Muhábbot goró. Keén gorí muhábbot goríba? Alem ulamare muhábbot gorón mani? Musolmanor jamaat ól, alem ulamaye dini hotá hoó, din mozin manoinna bono. Alem ulamare muhábbot gorón mani hámaha maze moidde ekka saá taa hábon. En ne? Yíano asé, men yían no, men óilde honnán, alem ulamaye hoódde mozin solon. Alem ulamaye Kuran hadis mozin zin hoór, in mozin solon, in mozin solon. Yían óilde alemor somman. Yían óilde ki? Alemor somman, alemore muhábbot gorón. Musolmanor jamaat ól, tóile alem ulamare muhábbot goríba. Ekkán no faro, tinnán no faro de óile homassum alemore ki goríba? Muhábbot goríba. Góror maze uggúa kura zorailé mosjidor huzur tara imam sáheb tarare dakiyóre cúndor gorí hána hábai diban. Allah kúci óibo náki no óibo? Kiyá? Kiyá? Allare beci dhora de hon tara? Alem ulama hoó. Beci dhora de hon tara? Alem ulama. Ta alem ulamare, Allare zodi uno beci dhora de óile, unore hábaile hon kúci óibo? Allah kúci óibo. Allah kúci óile ki diye? Buwai di félaiye. Thík né bethík? Ei hísabe alem ulamare muhábbot goríban. Foñte gañçe lof faile salam kalam diban. Foñte gañçe lof faile hoile, "Huzur, uggúa fan hon na." Yáto fan tan be, añárar Rohingya ókkolottu mehmandari goitte beci hoós. "Huzur, kile fan hon na, otóba uggúa saá hon na, ama kobi uggúa 60 tiya, na mukura goille 100 tiya dui di félai diya." Hé, indi uggúa hábai diban, otóba uggúa ric hábai diban, otóba onor hoóde ki, kofi hábai diban uggúa. En ten goríle, alemore muhábbot goríle, tuáñre hone muhábbot goríbo? Allah muhábbot goríbo. Kiyá? Musolmanor jamaat ól, ehónor thaimor maze nobi asé né hon sai? Nobi nái. Nobir mirasdar hon tara? Alem ulama. Hon tara? Alem ulama. Allar nobiye formadde, musolmanor jamaat ól, العلماء ورثة الأنبياء. Ulama keram ókkol bóle nobi ókkolor ki? Mirasdar. Tóile tuñí alemore muhábbot goijjó mani nobire muhábbot goijjó. Toi nobire muhábbot goijjó de íba Allaye fosóndo goríbo né náki no goríbo? Ei hísabe añí hoitó sailam de ki, tóile alem ulamare tuñí alem bono, no faille talibe elóm bono, no faille ítara hoódde inore amolor niyote fúnoinna bono, yían no faille alem ulamare ki goró? Muhábbot goró. Allah hoitó fare yían loi tuáñr loi ki óit fare? Razi óit fare. Hoóde yían no farim. Yían no faredde nobiye hoór. Musolmanor jamaat ól, فلا تكن خامسا. Nobiye hoódde fañs nomborot no zaiyó. Ho nomborot no zaiyó? Fañs nomborot no zaiyó. Keén? Alem no bonila, Talibe elom no bonila. Endilla musolmanor jamaat ól, tará hoódde inore amolor niyote fúnoinna yó no bonila. Yar baade zaiyóre taráre muhabbot goróinna yó no bonila. Ho nomborot giyói? Fañs nomborot giyói de no? Ken soya? Alem no bone, talibe elom no bone, itará hoódde inore amolor niyote fúnoinna no bone, taráre muhabbot goróinna yó no bone. Ho nomborot giyói? Sair nombor forwa. Fañs nomborot giyói. Nobiye formadde, "فلا تكن خامسا." Fañs nomborot no zaiyó. Kiyá? Corto mahzuf. "إذا كان الأمر كذلك." Zodi endilla ói táikke de óile, mani fañs nomborot giyói de óile, "فتهلك", hálak ói zaiba. Ki ói zaiba bóle? Hálak ói zaiba. Ei hísabe alem ulamare kodor gora foribo náki no foribo? Alem ulamar aitto óibar na? Añí ki buzáite saiyí, honíbare cúrut tulí di. Yián abar ekkán añára házir loi. Ek nombor ot maze hoilam de, Allaré dhoraibólla. Haré dhoraibólla? Mató na, haré dhoraibólla? Allaré dhoraibólla. Allaré hoddúr dhora foribo? Allah hoódde, añáre zeddúr dhora fore eddúr dhoro tuñí. Zeddúr dhora fore eddúr dhorai bóle hottú fua zaibo, tuáñr power mozin tuñí dhoraiba, bakigán hone fura gorí dibo? Pakistanor fua uggwá mesal di dibo, monot asé na? Yar baade Allaré engorí dhoraile keén de, Allah musibotottú neelibálla ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo. Sáte sáte guman gorí no fare de endilla zagattú rizikor bebosta gorí dibo. Tóile ei hísabe añára Ruáingga ókkol ekka musibot náki beci musibotot? Te musibotottú neelte mone hoile haré dhora foribo? Allaré dhora. Esposto hotá. Yar baade zaiyóre Allaré dhoroinna ólor bútottún beci dhora de hone? Alem ulama. Hon tará? Ene alem náki dini alem? Dini alem ókkole Allaré beci dhora. Tóile dini alem ókkole Allaré zettót beci dhora, íba únore izzot gora foribo náki no foribo? Becók foribo. Únore izzot goijjé mane haré izzot goijjé de? Nobire. Nobire izzot goijjé de. Nobire izzot goijjé mane haré izzot goijjé? Allaré izzot goijjé de óile Allah razi óibo náki no óibo? Tóile sorbo hotar mut hotá, foila cúruttún tokuwa zuraiyum. Tokuwa zuraiyóre onor ki hoó de alem ulamare muhabbot goijjum, óine? Añára nize ki ói no failleyó, dami ói no failleyó, dami uggwáre muhabbot goríle, maincé añárar bacát hoó de no fúna, fuar átot kela dile burar mon fa. Fuar átot kela dile kiyór mon fa? Burar mon fa, monot asé né? Ín hoitó de, añí nize sóge deikki, añárar góror maze gótona goitté endilla. Añár baf tarare dóri loi giyói hoçé. Mondu garotor maze loi giyói de, cátkina órar mamela monot asé né? Lunding mari félai diye eriya. Ta añár baf bóle lutemu, kitemu, lanamu, lusemu, duniyan diye diya. Gan mamela, arekkán ki mamela? Kúni mamela. Duniyan diye. Baba muazzin sáb de mizzi de bóle wa, etálla mizzi ókkole bóle kura zora de tállai, mokibar bóle hono zorai de. Babaye zorai de bóle. Te en hoile giyói mamela kothin. Ukilore oinno kiyólla 50,000 óile añár baballa 1.5 lak tiya diya forer. Ehón añáttu to tiya nai, añáttu ki nai? Tiya nai, goru toru besi za faiyí ta. Ín loiyóre onora siniman Molana Muhammod Shofi sáb ziba asé ya. Ziba ya fotuwa totuwa der añár sasa. Íbare fathai, ene, íba ye zaiyóre ukilor fua ziba asé wa, ukilor fua uggwá gura mikká tará niki asé bóle, ítara bóle zai mottor Bormar ekkán las azari di. Etti diyan dam accíl beci. Añáttu gura táite monot asé, añáttu uggwá dhoóñr bolod goru beccíl de uddá 60,000 tiya di, Bormar 60,000. Ín ya homor maze 15 lak tiya besibo. No buzé? Toh ekkán azari di fuaibare. Fuaiba ye zaiyóre bóle, ukilore zaiyóre hoódde, bafore zaiyóre hoódde, "Aba, añáre u moloi sáb iba ekkán ki diyo ba? Azari ekkán diye de sai." Bafottú ekka kúci laiggé náki beci kúci laiggé? Toi moloi sábore dhaikké, "Huzur, ekka yo, kiyólla aiccó de?" Hoódde, "Onor loi hotá hoité aiccí de." "Kiyá?" Hoódde, "Endilla, endilla. Onore ukil dóra foredde, endilla, endilla. Ar uggwá bái asé endilla." Hoiyadde, hoódde, "Íbattú tiya beci." En hoi bóle abar hoódde, moloi sáb hoódde, "Thík asé, osubida nai. Oinno kiyólla zeto tiya, tuáñr íballa yó eto tiya." Ho lak tiya homi giyói goré? Bekkúnolla to 50,000. Ér bútottu añár bafolla ho lak, 1.5 lak accíl. Te 1 lak homi giyói. Kiyór harone hoimmá de? 1,000 tiyar harone. 1,000 tiya haré diye de, gurare diye de. To gurare kela diye, burar ki faiye? Mon faiye. Yai musolmanor jamaat ól, onora alem ulamare kodor goriba, nobire kodor goijjó fán. Fuaibare kodor goijjó mane bafore kodor goijjó fán. To bafottú kúci lagiyóre ki di félaiye? 1 lak tiya maf gorí di félaiye. Yai yó onor alem ulamare kodor goriba mane Allaré kodor goijjó de. Allaré kodor goijjó mane nobire kodor goijjó de, nobire kodor goijjó mane Allaré kodor goijjó de, Allaré kodor goijjó de ar fua forer na? Tóile sorbo hotar ek hotá, alem ulamare ki goriba? Kodor goriba. Alem ulamar icára mozin solibálla cesta goriba. Alem ulamare bukot ozai rakibálla cesta goriba. Alem ulamar fokkottún hono dhakottú hosto faiye de óile maf no saite maf gori di félaibo. Fariba né incállah? No mato. Fariba né incállah? Naki ektu faiba né aró? No to faiban. Alem ulamaye maf no saite ki di félaiba? Maf gori di félaiba. Hon kúci óibo? Allah kúci óibo. Te Allaré kúci gorí faille ar kessú lage na? Kiyá? Nomás foríte haré razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. Tuñí alemoré muhábbot goró, tuáñr górottún alem neilibó. Tuñí alemoré muhábbot goró, tuáñr górottún háfez neilibó. Tuñí alemoré muhábbot goró, tuáñr górottún mufassir bonibó. Tuáñr gór cánti óibo. Etálla alem ulamaré kodor goijjúm, alem ulamar loi mili táibolla cestha goijjúm, bekkún ettefakir sáte tákibolla cestha goijjúm. Allah pak Porwardegare alome añára fottek zonoré eggúar maincór dhikka gorí tákiyoré zibon haçai, Allar dhor dilor maze zomaiyoré, kiyamotor maçor maze Jannatul Firdousor malik boni faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne ekka istigfar gorí, astaghfirullah.